हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आस्क असलम। और आज की प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं कुछ धमाकेदार न्यूज से एंड वील आल्सो टेक अप सम इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस व्हिच आई हैव ऑलरेडी विद मी। By the time, if you have any questions which you would like to ask me, feel free to write in the comment box, and I promise that if I have got a time, I'll surely answer those questions. So let's start the session with the news coming in from Times of India, जहाँ पे बहुत interestingly they have made a comment, and the news is speaking about that how traditionally Indian MBAs, which were very famous, and traditionally all the students were looking to join IIM for their MBA programs, are slowly, gradually shifting their interest to study abroad MBAs or foreign MBAs. And why this is happening? Well, there are some reasons which I would like to also mention here so that you get aware of it. That's a very interesting report which talks about that as the world is becoming global and the companies are crossing the borders, and many companies have established their establishments here in India, they are increasingly looking for a talent pool which has got the global mindset. And hence, students are realizing that having a global exposure in a real sense, not just by having a title of MBA with a global specialization or global business management, but having a real time global experience is equally very important, and hence people are choosing to go abroad. Another few reasons which have been given by the report is saying that here in India, mostly you've been called to join an MBA, but it's a PG program. It's not an MBA program. So you end up by taking the postgraduate diploma in business management rather than taking an MBA. Another reason has been cited as the work experience requirement. Most of the time, as a fresh grads, you do not get an opportunity to join a full-fledged experience-led MBA, and you are left with the PG options, whereby most of the fresh grads are joining. Whereas in abroad, students do not necessarily have to have a 2 years, 5 years, or 10 years of work experience. With your fresh graduation degree, you can straight away get into the foreign university and get your MBA done. And you'll be surprised that that MBA classroom can have a student with the age of 21 to 23 age group to 30, 35. Hence, it brings a lot of variations as a class mix, and you learn along with the experienced people who may be a director, regional heads of a different company, but have taken a break to study and further their educational experience. So it's a very beautiful learning experience. Also, one of the reasons why people are looking to study abroad more for an MBA is probably the stringent norms we have in order to get into IIMs and IIMs like MBA institutes. We have to go for the CAT, CET, and each institute, big institute, has got their own entrance exam. तो स्टूडेंट के पास इतने सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं कि मैं कैट दूं, सीईटी दूं और डिफरेंट कॉलेजेस की सी उनके एंट्रेंस एग्जाम भी दूं, कब कहीं जाके और उसमें मैं स्कोरिंग अच्छी करूं. देन इन इंडिया वी हैव गॉट, अपार्ट फ्रॉम हैविंग अ बेस्ट स्कोरिंग, you have challenges to deal with the category and caste system which we have got in admissions. So if you are an open category student, again the percentage requirement are much higher than as compared to the other caste system. Nothing to discriminate, but yes, if you are an open category student, that would restrict your chances to get into top university with a lower marks. So it means you have to be super competitive with your marks. So that also stops you to get into a IIM or IIM kind of an MBA program. Also, students are realizing that it's not just a degree which you are looking to go for. You also want to have that lifestyle, मे बी कि आप नेटफ्लिक्स देख रहे हो और मूवीज देख रहे हो, फॉरेन मूवीज देख रहे हो, सीरीज देख रहे हो, एंड यू सी द रोड्स आर वेरी क्लीन, इट्स अ वेरी स्ट्रक्चर्ड, and then environment is good, weathers are nice, and you want to enjoy the different lifestyle than what you have here in India. That's probably reason why you want to go. और सबसे बड़ा reason, and I'm not shocked about this reason, is your ROI on your investment of your MBA fees. Here in India, if you go to the post IIMs colleges में MBA करते हो तो आपका पैकेजेस 3 लाख, 5 लाख, 8 लाख हो सकता है. IIM भी करते हो तो 5 से लेके 25 लाख तक हो सकता है. But in abroad, if you complete your MBA, your minimum package as per their minimum wage law of that particular country can start from 40, 45 lakhs, and it can go up to 80 to 90 lakhs a year, Indian rupees. And hence, that makes a lot of sense for a student to invest into these kind of MBAs and get the highest ROI
on the basis of your choice. So very interesting observation. So that's what I wanted to share with you. Second important news came again from Times of India, that what are the 5 majors specialization you should look for from a future point of view to secure your career and also have got the best ROI on your investment by getting these specializations. The number one, it comes, of course, no brainer, computer science and IT. So computer science and IT related programs are scoring the highest marks in order to secure your future career if you do the specializations here. Again, within computer and IT, आपके पास ये क्वेश्चन होगा कि मैं क्या करूं, क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग है. You can do a specialization cyber security, data science, data analytics, games development, apps development. There are bachelor degrees in apps development also. So there are plenty of options. You need to choose carefully. Second highest rated specialization from a career point of view and best ROI point of view has been termed as engineering. Again, traditionally, as an Indian or Asian students are preferably going to engineering program. Again, you got to be super clear that engineering में आप क्या करना चाहोगे, because civil engineering requires different set of skills from you as compared to maybe mechanical engineering, which requires more of hands-on experience, more mathematical ability as compared to the architecture course and as compared to the production engineering. So each engineering specialization also demand different set of skills. So you need to get yourself very clear that within engineering which kind of specialization you'd like to go for. Third highest rated course is business and finance. So again, this program has expanded a lot. यहाँ पे corporate finance, financial management, financial analyst. You can go for ACCA, which is equivalent to a chartered accountancy professional course. You can go for a plain commerce or commerce-like program. You can combine finance with marketing, finance with HR. There are different specialization. And again, business में आपके पास पूरा एक समंदर है. So business में आप business management, global business management, international management, business finance, business management and corporate finance. Likewise, you can define the different specialization. Fourth highest rated course is medicine and allied health programs. So of course, MBBS, BDS, nursing scores higher, and then allied health program like pharmaceutical programs, pharmacy related program, health related program, health, biomedical, bioscience, etc. are the programs which you would like to go for. And the fifth, last one in the series is the law. So law still score, and this has been a traditionally very famous program. हमको पता है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ये कोर्स के लिए बाहर गए थे, गांधी जी बाहर से पढ़ के आए हैं. So law is again a very sought after program which you can look for. Again, law में भी बहुत सारे specializations हैं. We can go for corporate law, we can go for business management law, we can go for secretarial practice and company formation law. There are so many laws. You can go for even sustainability में आजकल law courses आ गए हैं. So very interesting specialization which you can go for. Then we move to the next news, and this news is coming from Europe, from France, and France is making a big move. In fact, they would like to take the advantage of what is going on in US. I'm sure you know if you're following my series regularly. Last week only and for last few weeks I've been sharing with you that what are the tough decisions coming in from US, from their administration, how they are restricting the visa, or putting the students' life a little bit in a difficult situation, because recently the Trump has taken the decision not to give any visa appointment for the international students. So that has made the life of the students who would like to go now and they woke up last moment for the admission point of view and visa point of view very difficult. So what France has done, France has taken the advantage of this situation. How? Well, what they have done, that 100 plus Institute of France have extended their deadlines and made the admission criteria more flexible, and realizing that students who are wanting to go to US and because of these difficulties they will not be able to go there, hence they would like to attract those students to France. So by extending the deadlines, making the admission criteria simple, in fact a lot of big institutes from France have also exempted now international students to produce GRE, GMAT or SAT results. So you can just apply with your IELTS and TOEFL. Still, there are a few institutes who are even exempting you from IELTS. Can you imagine that situation? And that's how France is going to be super easy for you if you really want to take the advantage of this situation and get into Europe. Apart from that,
they've also introduced the fast track admission process, whereby your admission and visa decisions can be done within few days. And they are also running one very famous hashtag. It's a national initiative. Can you imagine? The country has taken the initiative to promote their French education with the hashtag choose France. इस नाम से. So उससे ये हो रहा है कि they are attracting these students' attention that why don't you look at France, wherein we are making it so easy for you as an international student to come to our country and make the job easier for you. Also, you must have heard recently after Prime Minister Modi's visit that the French government has extended the stay back option for the Indian students from 2 years to 5 years, and it's a strategic business decision from a country point of view. And maybe we would like to see that, okay, which country is being very welcoming towards Indians. Maybe we would like to go there at that time, and that this is where शायद से फ्रांस जाने का आपका जो डिसीजन होगा वो सही होगा. Also, French government has vocally announced that they expect around 30,000 Indian students to come to France for their higher education by 2030. So it's a big number. What France is planning to achieve by promoting their country to especially Indian students, and they would want us to be there. So my point is कि अगर US इसको डिफिकल्ट कर रहा है और फ्रांस इसको आसान करने की कोशिश कर रहा है, गवर्नमेंट इज लाइक लेइंग अ रेड कारपेट फॉर इंडियन स्टूडेंट्स, why not to look at France as an option, you know? And some more related decisions has been taken, and because of that, what has happened is that the report suggests that there is a surge, means increase of a 26% application, 26% percentage times application from India to France. So friends, in a nutshell, it makes a lot of sense to apply for France for your higher education. So with this news, let's move to our question answer session, and I've got some very interesting questions which I would like to present to you, and we all would learn from these questions and kind of response you would get from me, my point of view on this. So first question comes saying that what's one underrated country for studying abroad that students often overlook? Well, very very interesting question, I must say. वेल अंडररेटेड ऐसे तो बहुत सारी कंट्रीज हैं. टॉप 5 बिग कंट्रीज जो हम लोग बोलते हैं, यूएस, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये तो हर कोई जाता है, हर कोई जानता है. पिछले लास्ट 2-3 डिकेड से ना दिस कंट्रीज आर अट्रैक्टिंग स्टूडेंट्स. बट अंडररेटिंग कंट्री में बहुत सारी नई कंट्रीज हैं, दोज हु आर रियली अट्रैक्टिंग द स्टूडेंट्स टुवर्ड्स देम. और मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आई वुड सजेस्ट इट वुड बी आयरलैंड, एंड आई हैव गॉट माय रीजंस. आयरलैंड इज द मोस्ट फ्रेंडलीस्ट कंट्री ऑफ यूरोप. I'm not just saying, TripAdvisor ने कहा है कई मर्तबा, and I have seen that by visiting that country and experiencing the people and the warmth of hospitality. दूसरा, Ireland is only the second English speaking country in Europe. तो जिन लोगों को इसका बुखार है कि यार यूरोप में जाना है लेकिन ऐसी कंट्री नहीं जाना जहाँ पे इंग्लिश ना बोली जाए क्योंकि हमको फिर वहाँ की लैंग्वेज सीखनी पड़ेगी, वेल चिल, यू डोंट हैव टू वरी अबाउट दैट. यूके आप तो ऑफ कोर्स जाते हैं, बट अगर यूके के अलावा जो अंडररेटेड कंट्री देख रहे हैं जहाँ पे ज़्यादा आपको मुसीबत ना हो, वहाँ पे आप इजीली सेटल हो जाए, तो आई थिंक आयरलैंड मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस. इट्स अ इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री, इंग्लिश इज वाइडली स्पोकन, इट्स अ फर्स्ट लैंग्वेज, यू डू नॉट हैव एनी ट्रबल इन सेटलिंग दैट कंट्री. थर्ड इज द वेदर. बहुत प्यारा वेदर है आयरलैंड का, and it's not that extremely cold. In the winter also you would have a very pleasant environment, less than around 2%, 2 degree, 5 degree, 10 degree, and summers are very pleasant again around 25-30. So you can really enjoy your time as a student. You don't have to fight with like Canada and US in some extreme locations जहाँ पे आपको winter होती है और 12-15 इंच तक की बर्फ जमी होती है, and then you have to wait that वो वहाँ की BMC मीन्स वहाँ की गवर्नमेंट की गाड़ी आए और बर्फ साफ करे आपके लिए ताकि आप चल सको. ये सब चीज़ों से आप दूर रहते हो. प्लस आयरलैंड ऑल्सो ऑफर्स 2 year स्टे बैक ऑप्शंस टू इंटरनेशनल स्टूडेंट्स. तो आप अगेन सेफ हो आपके करियर को लेके कि आप जब वहाँ पे पढ़ाई करते हो तो उसके बाद 2 साल तक आप वहाँ पे रुक के जॉब ढूंढ सकते हो, एंड यू कैन एक्सटेंड योर वर्क परमिट. मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जो आयरलैंड गए हैं, एंड दे हैव मेड अ गुड लाइफ. दे हैव नाउ सेटल्ड डाउन, दे हैव टेकन देयर स्पाउसेस, दे मैरिड, got the kids,
they've got their villas, I mean they keep on sharing the photo कि अरे भाई मैंने ये फोटो ये कार ली, ऑडी ली है या विला लिया है कॉक में. So it's a very there are very encouraging success stories which I can share with you out of my experience, and I would say that people are still not much aware of Ireland. In fact, it's interesting story मैं बताऊं. जब मैं फर्स्ट टाइम आयरलैंड ट्रैवल कर रहा था अप्रोक्सीमेटली आई थिंक अराउंड 9 years ago, तो मैं अपने बॉम्बे के इमिग्रेशन पे गया. ऑफ कोर्स मैंने अपना टिकट और पासपोर्ट दिया और बोर्डिंग पास और पासपोर्ट दिया, और उन्होंने देखा पासपोर्ट और देख के इमिग्रेशन ऑफिसर ना उसने पूछा कि वेयर यू ट्रैवलिंग. आई सेड आयरलैंड. फिर उसने पासपोर्ट देखा, तो तुम्हारा यूके का वीज़ा किधर है, वेयर इज योर यूके वीज़ा. बोला सर आई एम गोइंग टू आयरलैंड. हाँ इसीलिए तो यूके का वीज़ा पूछ रहा हूँ. सर आई एम गोइंग टू आयरलैंड विच इज़ अ सेपरेट कंट्री, उसका ये वीज़ा है. So can you imagine an immigration officer is misunderstanding Ireland as a part of UK? तो इसके लिए भी underrated country हो सकती है. अभी तो थोड़ा awareness बढ़ गया, but still क्योंकि UK is made up of 4 states: England, Scotland, Wales and Northern Ireland. तो इसलिए बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि आयरलैंड इज अ पार्ट ऑफ यूके. नो बॉस, आयरलैंड इज अ सेपरेट कंट्री. नॉर्दर्न आयरलैंड जब ये बड़ी हिस्टोरिकल चीज़ है, खैर उसमें डिटेल में नहीं जाता है. तो आयरलैंड के 2 टुकड़े हो गए थे, तो एक यूके में चला गया, यूके ने नॉर्दर्न आयरलैंड को अपने पास रख लिया और ईस्ट आयरलैंड को फ्री कर दिया था. तो ये आयरलैंड कंट्री बन गई और नॉर्दर्न आयरलैंड यूके का पार्ट बना. तो आयरलैंड इज अ सेपरेट इंडिपेंडेंट कंट्री एंड still very underrated according to my views. I hope that answers the question. Next question we'll take. What's one soft skill that student must develop before leaving their home country? Such an intelligent question. Nobody asks this nowadays. Nowadays के कभी मैं देखा ही नहीं ऐसा क्वेश्चन. यूजुअली स्टूडेंट पूछते हैं कि एडमिशन फॉर्मेलिटी क्या होगी, वीजा फॉर्मेलिटी क्या होगी, और हमको लोन मिलेगा नहीं मिलेगा, अकोमोडेशन कैसे होगा. बट दिस इज द क्वेश्चन, बिकॉज आप जब बाहर जाते हैं तो आप सिर्फ अपने डॉक्यूमेंटेशन और फॉर्मेलिटी को पूरा नहीं करते, क्योंकि वो तो यहाँ पे खत्म हो जाता है. बाहर जाने के बाद के जो चैलेंजेस होते हैं वो अलग होते हैं, और उसमें से ये एक क्वेश्चन उस एक चैलेंज को एड्रेस करता है. बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं. ओके, उसमें से ये है कि सॉफ्ट स्किल्स क्या होने चाहिए. वेल अकॉर्डिंग टू मी अगर मैं कहूँ तो देयर आर 2 विच आर वेरी क्लोजर टू माई हार्ट, बिकॉज जब मैं जहाँ बाहर जाता हूँ, यूनिवर्सिटी में विजिट करता हूँ और इंडियन स्टूडेंट्स को मिलता हूँ और उनको देखता हूँ, तो मुझे ऐसा अंदर से फील होता है कि यार काश इनको किसी ने कुछ गाइड किया होता तो हमारे इंडिया का थोड़ा नाम ये और अच्छा कर पाते. उसमें पहला चीज है कि कल्चरल अवेयरनेस, क्रॉस कल्चर अवेयरनेस हम लोग जिसको बोलते हैं, कि आप उस कल्चर को समझो जिसमें जाके आप रहने वाले हो. और उसको समझने का मतलब क्या है. फॉर एग्जाम्पल इन अब्रॉड, इन स्पेशली दिस डेवलप कंट्री, यूरोप कंट्री, वहां पे ये होता है कि इफ यू इवन वांट टू ऑर्डर अ ग्लास ऑफ वाटर इन द रेस्टोरेंट, तो वेटर जब आता है आप ऐसे ऑर्डर देते हो, कैन यू प्लीज ब्रिंग अ ग्लास ऑफ वाटर फॉर मी. अगर आपने ये वर्ड प्लीज ड्रॉप कर दिया आपके सेंटेंस में से, कैन यू ब्रिंग अ ग्लास ऑफ वाटर, इट्स स्टिल अ लुक्स लाइक अ courteous स्टेटमेंट, बट इट इज नॉट, बिकॉज प्लीज निकल गया. People will term you as a rude customer. Can you imagine that? Even if I say, can you give me a glass of water, is a rude statement for them. ये छोटी छोटी ऐसी बहुत सी चीजें जो कल्चरली आपको अवेयर होनी चाहिए. एंड सिंस यू नेवर ट्रैवल्ड इन अब्रॉड एज अ स्टूडेंट, और या तो आप अगर एज ए टूरिस्ट भी गए होंगे, तो हु केयर्स अबाउट ऑल दिस थिंग्स. आप 5-6 दिन 2 हफ्ते के लिए जाते हो, आप अपने मजे करते हो, आते हो, यू रियली डोंट केयर अबाउट दिस कल्चर थिंग्स. But when you go as a student for a long duration, this is where you need to be aware of. ऐसे ही एक टैक्सी ड्राइवर वो आपको ड्राइव कर रहा है, then it's very courteous to say thank you to taxi driver. आप ये इमेजिन करो इंडिया में ओला उबर को हम लोग कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि हम उनको थैंक यू बोले, राइट. हम लोग निकलते अपना पेमेंट करते चले जाते हैं. और ऐसा भी है कि वहाँ पे टिप करना टैक्सी ड्राइवर को इज वेरी कॉमन. तो आप एटलीस्ट 10% टिप्स देते हो किराए के ऊपर. अब यहाँ तो हम लोग टैक्सी ड्राइवर से झगड़ा करते हैं, है ना, कि यार इतना पेमेंट हो गया, इतना ही ले लो, है ना, कम ले लो. वहां तो हम टिप देते हैं. अब आप सिनेरियो समझो कि अगर आपको कल्चर एक्सपीरियंस नहीं है, नॉलेज नहीं है, हाउ विल यू बिहेव एंड व्हाट काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटी यू वुड लूज for not having the knowledge of that culture. Also, people will term you as not fit for their friendship. इसी वजह से बहुत से इंडियन स्टूडेंट्स को लगता है नहीं यार ये फॉरेनर्स है ना, they make friends among themselves only. We being dark skin or whatever color skin we are,
दे डू नॉट लाइक टू मेक फ्रेंड्स। और फिर क्या करते हैं इंडियंस, इंडियन के साथ वहां बाहर जाएंगे पढ़ने के लिए, वहां पे भी इंडियंस के साथ ही फ्रेंडशिप करेंगे। और उससे क्या होता है, अगेन वी आर गोइंग इन टू स्टडी अब्रॉड फॉर स्टडी अब्रॉड एक्सपीरियंस, ग्लोबल एक्सपीरियंस, बट वहां जाके भी फ्रेंडशिप किससे कर रहे हैं, इंडियन से। एट द मोस्ट कोई फॉरेन से फ्रेंडशिप करना, तो पता है किससे फ्रेंडशिप करते हैं, पाकिस्तानी बांग्लादेशी से, बिकॉज दे स्टिल लुक सेम, they behave same. What I say that if you are not aware of the culture, it would be very difficult for you to find the foreign students as your foreign students, other part of the world students as your friends. You will not get easy entry into their network, and hence it's very important to know the culture. And once you know the culture, you will see they will be your best friend ever you would have in your life for the lifetime. Okay, so that's I believe is the most important thing. दूसरी चीज है, अपने पास टाइम नहीं ज्यादा बट थोड़ा मैं बता दूं कि पर्सनल ग्रूमिंग ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं पिछले साल वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी यूएसए में गया था, वॉशिंगटन में। आई वाज ऑन माय 15 डेज ट्रिप, और इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में आई एंटर्ड एंड आई सॉ सम इंडियन स्टूडेंट्स ग्रुप यू नो वॉकिंग अराउंड, एंड आई वाज शॉक्ड टू सी in such a big university, their hairs are messy, they've got a long big beard, specs, and they were wearing the floaters, जो हम बोलते हैं ना open shoes, जिसमें पैर दिखते हैं। Now, can you imagine this situation? अभी आपको लगेगा यार तो क्या हुआ, उसमें क्या प्रॉब्लम है, बट नो, ग्रूमिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप देखो फिलिपिनोस को, वियतनामीज को, चाइनीज को, थाई लोगों को आप टीवी वगैरह में, या कोरियंस को, आप तो साउथ कोरियंस के बहुत सारे सीरीज आप देखते ही होंगे, उनके गेम्स खेलते होंगे, राइट? हाउ वेल ड्रेस्ड दे आर ऑलवेज, इट्स अ पार्ट ऑफ द कल्चर, दे लुक। अभी आप देख रहे हैं कितने इंस्टा पे वीडियोस चलते हैं कि साउथ कोरियंस की जैसी हमको स्किन करनी है। सिर्फ स्किन नहीं, आपको पूरा पहनावा भी अच्छा करना है, उनके ऐसा नहीं तो एटलीस्ट बेटर करना है, राइट? सो वो करने के लिए आपको अपने आप को सिखाना होगा, क्योंकि आपको यहाँ पे कोई सिखाने वाला नहीं है। So you need to learn before. These are the soft skills for which you would be hated, you would not be welcomed into their culture. And I believe this is a very important thing, that you learn that when to wear open shoes, closed shoes, what kind of dress you should wear. इसमें भी बहुत सारी चीज है, मैं एक घंटा सिर्फ इसी पे बात कर सकता हूँ। एक एग्जांपल देता हूँ, समर होता है, विंटर सीजन होता है। विंटर में वहां पे यूजुअली डार्क कलर क्लोथ्स पहने जाते हैं, which is scientifically right also. So dark navy blue, dark grey, dark black. Now वहां पे आप विंटर में लाइट कलर्स के कपड़े पहन के निकले हो, people would just stare at you, they will not tell you anything, but they will say that okay, you are not gel with the culture, because that's a culture of that country. So these are small things, very important, but you got to know. And well, I'll take one more question, last question. Should students care about university ranking or focus on industry relevance? Well, it's a very debatable question. However, university ranking does offer you a point of reference to look at that university as your study abroad destination, because ranking does come after due diligence of that ranking platform. What I suggest, look at which platform through which you are looking at the ranking, because there are lots of ranking platform, lot of ranking media houses who ranks. अब ये जो मीडिया हाउसेस होते हैं, ऑनेस्टली वो सब वो प्रैक्टिकल रैंकिंग नहीं होती है। बहुत सारी रैंकिंग तो आप पैसे देके भी ले सकते हैं एज एन इंस्टीट्यूट, which I should not say officially in terms of taking the names of any media house, but I'm just telling you it's very common. They will tell you, okay, we'll give you award in that next award function, and we will give you a ranking to this level. For that, you have got to pay this much. And hence, those private institutes, they would like to have a better ranking, better marketing name, branding. They would pay and they will get the ranking. So you would not want to look at the ranking through that platform. So पहले ranking देखने से पहले आप platform देखो कि किस platforms के through आप ranking देख रहे हो. So there are some respectable platforms like QS, Times Higher Education, US News. These are at least respectable ones through which they go to the due diligence of the university. They look at the student faculty ratio. They look at the research work done by the university, एडमिशन नंबर्स, इंटरनेशनल स्टूडेंट मिक्स वगैरह वगैरह, बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं. सो यस, एटलीस्ट दिस काइंड ऑफ रैंकिंग कैन ऑफर यू अ गुड रेफरेंस पॉइंट टू हैव अ लुक एट. और उसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट ये कि इंडस्ट्री रिलेवेंस ज्यादा इंपॉर्टेंट है या रैंकिंग? वेल, इट्स रियली वेरी पर्सनल थिंग. सपोज जिस किसी को क्वालिटी ऑफ एजुकेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो थोड़ा रैंकिंग की तरफ झुकेगा.
जिस किसी को करियर ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो इंडस्ट्री रिलेवेंस पे ज्यादा देखेगा, बिकॉज in the end what I would like to see is whether my course is accepted by the employers easily, or do they have a high regards for this institute or for this particular specialization in that particular institute. और एक इंटरेस्टिंग चीज भी इन दोनों के बीच में भी एक सैंडविच आंसर है कि कुछ रैंकिंग प्लेटफॉर्म है जो आपको यूनिवर्सिटी की रैंकिंग एम्प्लॉयर पॉइंट ऑफ व्यू से करके देते हैं कि व्हाट्स ए एम्प्लॉयर रेपुटेशन, और एम्प्लॉयर रेपुटेशन एक सब्जेक्ट है जिसमें यूनिवर्सिटी रैंक होती है। तो आपके दोनों वहां पे ये हो जाते हैं कि यूनिवर्सिटी की रैंकिंग एम्प्लॉयर रेपुटेशन पॉइंट ऑफ व्यू, एम्प्लॉयर की नजर में इस इंस्टीट्यूट की रेपुटेशन कैसी है, और उस तरीके से भी यूनिवर्सिटी की रैंकिंग होती है। वेल, सो देयर आर लॉट्स ऑफ वेज यू कैन जज द यूनिवर्सिटीज थ्रू इंडस्ट्री रिलेवेंस। वेल, बिफोर आई कंक्लूड, वन मोर थिंग, it also point that some universities offer industry led programs. It means part of the course you do in the campus and part of the learning you get through your internships, co-op program, या इंडस्ट्री को ज्वाइन करके उनके कुछ टाइप्स होते हैं जहां पे आप प्रैक्टिकली वो जाके सीखते हैं उन कंपनीज में और फिर आके अपनी डिग्री कंप्लीट करते हैं। सो दिस आर द आल्सो डिफरेंट वेज वेर इन यू कैन हैव मोर प्रैक्टिकल अप्रोच टुवर्ड्स योर एजुकेशन and maybe have got a wider acceptability as a student when you're looking for a job after completion of। अच्छा, एक और बात, आज नीट का रिजल्ट अनाउंस होने वाला है या हो चुका होगा जब तक आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं, तो आई विश यू ऑल द बेस्ट विथ योर फ्यूचर डिसीजंस। कॉन्ग्रेचुलेट टू स्टूडेंट्स हु मस्ट हैव स्कोर्ड good marks, and would like to give some hope to the students who were expecting the big numbers to come but it didn't come through। तो उनके लिए निराश होने की ज़रूरत नहीं है। There are lots of MBBS options available in abroad, so you can contact us and we'll be able to help you with the MBBS degree options in a country like Russia, Hungary, Georgia, Uzbekistan, Germany, etc., with fees as low as 25 to 30 lakhs for entire course, including food, accommodation, everything. Plus, some universities are also offering the scholarship in the form of free accommodation. So बहुत सारी चीज़ें हैं, प्लस हमारे फेयर भी आ रहे हैं। MBBS का प्रोग्राम देखते रहिए, हम लोग आपको डिटेल्स भेजते रहेंगे जिसमें आपको यूनिवर्सिटी फेयर्स जो MBBS फोकस है वो भी आ रहे हैं, so that you can explore the MBBS options in abroad. So I hope that this answers your questions and this has added value to your knowledge. If you need any more help from me or you want me to take any particular question, please do feel free to write on the comment, and I would come back next week again. Every Saturday I come, and then I can try to take that question, and then we'll also discuss about your career, education, and global education. With this, I would like to say, take care of yourself. Have a good weekend. Thank you very much.